បងប្អូនរួមជាមជាទីនឹករលឹកនិងគោរពរាប់អានកម្មវិធីទំព័រថ្មីក្នុងសភើចាស់តែងមានមោទនភាពរីករាយដែលមានឱកាសបានវិលមកជួបបងប្អូនដោយបានសន្យាទុកបាទដើម្បីបានជាចំណៃបញ្ញានិងជាកតេកក្នុងការរៀនកិត្តពិចារណានិទាយើងបានលើកយកអត្ថបទសម្លេងមួយស្ដីពីសមភាពស្ត្រីនៅក្នុងប្រពៃណីមនុស្សប្រុស ដែលនិយាយពីសមភាពរវាងមនុស្សប្រុសនិងស្ត្រីដែលនាងឌីជេណាណាជាអ្នកបកស្រាយបាទមនុស្សប្រុសនិងមនុស្សស្រីមានសិទ្ធិពីកំណើតស្មើគ្នាចេះស្រឡាញ់ចេះស្អប់ដូចគ្នាចង់បានល្អមិនចង់បានអាក្រក់ដូចគ្នាដែលទាំងនេះជាសិទ្ធិពីធម្មជាតិពីកំណើតតែជាទូទៅសង្គមនីមួយៗត្រូវបានដឹកនាំនិងបង្កើតច្បាប់ដោយសហគមន៍មនុស្សប្រុសម្ល៉េះហើយ ប្រុសអ្នកបង្កើតច្បាប់គេបានបង្កើតច្បាប់សម្រាប់តែផលប្រយោជន៍និងសក្តិដីត្រូវការរបស់ពួកគេហើយការអនុវត្តច្បាប់នេះយូរយូរទៅបានក្លាយទៅជាទំនៀមទម្លាប់សង្គមសម្រាប់ទាំងមនុស្សប្រុសនិងស្ត្រីដែលជាធម្មតាមនុស្សស្រីបានបាត់បង់សិទ្ធិនិងសមភាពជាច្រើននៅក្នុងសង្គមមនុស្សប្រុសនេះបាទដើម្បីឲ្យបានដឹងថាតើនាងឌីជេណាណាមានទស្សនៈថ្មីយ៉ាងណា ក្នុងការទៀមទាយុត្តិធម៌និងសមភាពស្ត្រីក្នុងគំនាបទំនៀមទម្លាប់និងប្រពៃណីមនុស្សប្រុសហើយតើមនុស្សប្រុសនិងស្រីដែលរស់នៅក្នុងប្រពៃណីមនុស្សប្រុសនេះអាចទទួលទស្សនៈថ្មីនេះបានទេដូច្នេះសូមអញ្ជើញបងប្អូនរួមឈាមតាមដានស្ដាប់ជាមួយកម្មវិធីយើងដែលមានជាលំដាប់លំដោយដូចតទៅនេះ ยังไงพ่อมาด้าพ่อบอสคุยไม่กี่ท่านหนูโปรฮะนะบ้องแต่ตัวสกอตท่าพ่อพ่อเพี้ยเฉินก็สัตย์จริงก็ได้ในดังท่านนั้นมอปีเอพี่มอปียังใส่ใส่นั่งสัตย์จริงเพี้ยท่าใส่ใส่สัตย์จริงนั่งบานในท่าใส่ใส่ยังเลือกเล่นตัวจอบจีนิดก็ท่าว้าจังโคจังโคจังเคจังเป็นใส่บุญพรำยืนเลือกเล่นตัวละโหยืนสลายไปได้ยืนละโหยืนสลายทางซ้ายยืนละโหยืนมันประกันยืนอัดไอต่างอ่ะโดยซาได้ใส่ใส่สัตย์จริง บ้านเชียวพอพอสัตย์จริงจังบ้านเส้นเชียงใหญ่ท่าพอพอต้องอ้อสัตย์แต่เขาเรียนมาปีใส่ใส่ต้องอ้อสัตย์สโลปีจังสมัยบ้องต่อตัวสกอตทำหรือพอเพี้ยเฉินจังตอนได้โอนเมียนจุ่มเรือไปยังใส่ใส่ต้องอ้อขี้นี่นั่งอ่ะสัตย์แต่เมียนจุ่มเรือเฟอร์ไอใส่ใส่เซ็งเตียนบัดโดยบัดจำตัวมันหรือพอได้โคตรคันเลยปีผัวบ้านเส้นเนี่ยอ่อนให้หื้องสั่งมันบ่มพอดบ้านเส้นเชียงใส่ใส่เปียกระดาษปะเต้ ลงประเดี๋ยวเช้าหน่อยไปเดี๋ยวประเดี๋ยวค่อยส่งใบซองซาเหมือนส่งไหมใบปีซองซาหรือแทะกระบะซองซาเช้าประตอปีเกย์ค่อยคันละพอพอเห็นเขาเจ้าอ่อนอะไรแต่ส่วนมนุษย์เราต้องอ่ะเกย์ค่อยคันเกย์ไอต้องอ่ะฮะอุติฮอท่าหรือเกย์เตยเฉียงเลยขนมกระเอาเกย์บ่ชอบดาวไปพอพอค่อยบ่ดังเกย์เตยเฉียงกระเอาเกย์เกย์เอาใส่เกย์เอาไปจังจนแก้มหมดแพ้ที่สุดท่าเจ้าหมายอะไรปนเนี่ยเกย์หนึ่งเช้าเพี้ยเฉินนั่นเกย์หนึ่งเช้าท่าอะไรป
kêu nó bằng bạ bên này chơi muốn chơi pì có bên tay ồn dương thật đang thay dương mình phơi nằm bay thật luôn dương này sau khi mai dương á bờ sĩ sĩ mình phổm chết bay khi nia bờ sĩ sĩ khơi mình úp rồi đặt luôn anh sẽ lại gặp bông ở khơi khơi miền sài miền ấy hói dương nơi tận lực lên tô côn sĩ dương chạy sĩ dương nâng to chân to từ ngày khỏi tiền được chết sẽ mẹ bóng bóng ăn to ấy côn bóng tới nhìn cho hết bóng trăng thôi chứ cùng ru côn bóng từ ngày khỏi chân sẽ mẹ bóng bóng thọ bên sau xa thì muốn màu bờ sân trên này anh có bắt chân nhóm côn bến có bắt chân này anh với nét bàn tay nhóm có ọt miên thử từ tua vô này anh to tiền đấy chân mà nữ dương anh miên song xa chở ơn bản ở nó bởi dương bạch bạc nế dương từ miên song xa mũi tiết quả nâng chưa chùm rước này chỉ vật có bàn tay mến ba này tham miên song xa bị bay được không bêu tầm mũi ba này bị phúa chất mà lúc ai phải bùa sẽ đây sẽ lãnh anh miên lãng miên trọng ai sẽ lãnh trở chứng môn tạch chứng môn ai chụp sẽ lãnh cho bởi dương chụp sẽ lãnh nhất bay kia tử hay mà như vậy tha ở kê miên sĩ trở ta cái ọt nhau mặt bàn dễ bắt chế bắt đấy bỏ ọt nhau mặt bàn ta miên sĩ xe anh thử ấy tiệt bị thả ọt dương ọt bàn bây giờ dương sống khăn mẹn tên không miên ấy chụp nụ bàn này bỏ ô tí ho sẵn manh dầm manh ổn miên sĩ đây chụp nụ cho độ đằng hai ông bàn cận phép hay sao nhé
miền sẽ là chủng nước cho đội đằng hàm bạn cho đội đằng hàm chứ chủng rước tại mũi cột và cả nay dương ở đội đằng hàm cứ đặt cho ngọt mà ai ở này ai đội tam chủng mốt được ai đội tam mốt ta chỉ cho đội đằng hàm bữa nay ở đội cho đằng hàm cứ sập nhưng sản phẩm của pro đẹp hơn biệt thang cái ở dương ở bán với to thì dương chỉ cho đội đằng hàm ban đây thang không miền nhà nam mình nhà kia chủng nuôi dương ban này bà miền sẽ xem chủng nuôi cũng đỏ làm bán bà miền sẽ xem cùng chủng nuôi sống tôi nè cá bên chân bên tham phơi phết bán à nó mẹ ban đây hay dương chiêm đứa là sống khăn phật đấy bởi chân đã đái cái mẹ hai thầy dương nhìn cho đồ đằng hàm dương rồi mẹ bông bông mình dễ tha qua chiêm đứa à cọ kho bị phổ sinh tiếp được gọi đôi phổ sinh tiếp bọn đằng hai bông gọi đằng tha bị đa bị nây máu tầng dễ mến tên tầng ơi bông ơi kì khôi khơ lên chân bán bên tay bông xong chiêm đứa tha phổ kì khôi khơ to khi bán có đợi xa tại dương sập tại slot chơi đôi khi chân rồi mẹ bông bảo mình nó sẽ dương xoa hấp chân đằng tít hay mình nó sẽ bảo dương hiền hiền nó bơ hiền phổ từ tua ca chi chấp bàn tay dương bằng cái bắp thò tham ấy mỗi đêm đủ phố mình ăn miên sấy bị bậy bàn này hay tám bất dương sấy sấy cũng chẳng là dương sấy sấy ôn ơi cũng tha loi lụi miên pro tham ấy ôn còn là sleep bẹm tới này kia nó có khai cái bọc băng trao đây còn là po sợ thử thử chặt kia nó có khai cái bọc băng trao đây bộ miên à tay thì chôn bong nơi tô bong á buồn ai cũng đang được bong luôn cả cái tinh cả áo tôi uống cái bay chặt kia cái tinh cả áo tôi sleep bẹm chẳng á chặt mà tốt cái chim hoàng vĩnh là cái chim hoàng vĩnh cái tháng quạt ọt ọt bẹ bong hay bóng cận nông chất á thở ý ở ấy của cài thì cài mẹ ấy cho bóng xua tháng bao là anh cài mẹ ai phân nắng bèm bàn đấy hay ai nắng khăn nông cao đây bọt mẹ ấy sexy sao thiệp mềm tên có tham mềm tai bóng sáng xa nhưng mà nói bẹ bóng cận nông chất áo bẹ chỉ mình trai hơi sáng xa của mềm nai mẹ sầm mẹ chất tăng vì mình ao bẹ rồi có ao bẹ chắc bạn này tha xong bây giờ sầm liệu bóng bẹ dương liệu bẹ mình thử này bẹ của dương khai kia chụp sản lãnh dương này hay chụp bộ bộ ở nó ở khai kia dương chụp sản lãnh kia khai hay chẳng chân sầm mẹ bóng bong cất tha hay mày dám tiệt ổn anh vậy tha kê miên sấy miên ấy á kê miên sấy miên chẳng hay ổn anh chạy tông cái bàn bay chân nằm hay kê miên sấy tăng bình ca mà anh chẳng ôn công rụng bưng ngày sọt bởi xanh chỉ ca hói có kê nơi thầm miên sấy để hói công chưa phổ phổ nay vậy tha tập pk hói tới cái chụp khôi bài tê bởi chụp khôi môn pk ba là đang chăm hiệp ca buổi kia ta bởi chụp bán tiêu này cũng đừng bưng tốt tha ca hói cái chụp ở sọt bông vậy mà đong hay mà đong tiền phố phố tư chỉ khôi khơ tam chất bán có đời xa để dương xảy xí bần đáo ở cái khôi khơ tam chất sở mẹ bóng ở đây này anh miên kê cứ ọt nhóm miên nhóm cứ ọt kê khó mà đó bàn con lưu bị đó hoạt bàn hay bởi xanh dương nông kê phương chân phố phố nông sọc mai dương đưa phố phố nơi tu thang phục lốt kê nâng mình hiên khôi khơ lên chẳng hãy ban chia xảy xí nơi bỏ tế kê miên ổng nai được không xảy phiếp trở chứ ổng nai xảy phiếp này ca sở mẹ chất lựa bì bìa kê trở chứng dương mau bị kê mình khai bị thang mềm mại mau bị kê mình khai được nông ca tu ca chi chắc lắm có vấn đề bật riêng mình đối với đang thắt thở đã có rụp sệt nhom nhom chia sấy nhom chia sáng xa nhom chia bập bốn nhom miên sệt miên kết tự do bỏ nhom bên này anh làm lốp sệt làm lốp kết tự do nhom bên á để anh ắt sạ xong nó không chỉ vượt bỏ nhom tiền thì bao nhiêu đại đại đồng hành đồng tiền bao mẹ mình được này p đã bắt băng mình được mình để dùng thọp sản lãnh cứ dùng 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 khâu chật dùng crom kia dùng nhang bay mình châu dùng đây mình lụa có vấn đề cho mình chọc ổn np bong sông tôi bờ bờ hoa nát nên dễ sẽ bờ khôi khôi gì trong mình chọc ổn np đai dương tìm bấm hot bắt đặt chào nơi mình úp pro chào mình xin tranh vị chỉ vật dương á dương nặng từ tua ban vì đẹp bờ chi so so mới bật bật cọt phố chun ca bờ rạch là ở miền có ăn tại thá cây ở ai đai châu không chỉ vật dương bán phố dương là bốn chọc luôn chọc pran chọc bé đâu chỉ mình úp pro là cọt nhưng mình úp pro là ở kia ai dương ở ai đai từ chuột kê bàn này bị búa kê nơi rung chăm cả lại là hay dương cả lại chọc mỗi mình là cọt này chân sẽ mẹ bóng bo ăn vậy thằng bay đưa mình chọc ấy tại bon cho anh bằng riêng mình pro chỉ xong sao anh ấy đăng thá bảo miền kia cứ ọt nhưng bảo miền kia cứ ọt thì hỏi kia chưa rồi tại hỏi bảo kia chưa rồi dương bán dương chỉ nhẹ chưa rồi bay cái kia tới miền tao bà ấy ôn và mẹ chụp bọc đăng thay vì bà mẹ tham mình bà ấy bà có bạn đã chưa chắc mà là dạ pele ôn mình nói dương sầm khăn ca nghi ca hiển sâu kê từ chúa luôn anh phe khai phe chụp nô lấy xem mình pro rosmana của bạn này open khăn cho bị mùi khía đã sống cùng mái tay này dưới cao bìa và đây khối thà. À, vì khối khẩn mến, tại vì mình cao và bốn côn thế nè. Cho sạch đây đã bắt đầy niên từ khối khẩn chữ mùi, mình chia côn cháu, chia bốn, rứ bóng sạch rồi bỏ nẹ đó tay tê rứ. Cho bà miền nà nà mà nẹ, một bộ phật ảnh à cha lừa côn, cháu, bốn rứ bóng sạch dừng vĩnh, ta dừng từ tuột bán thế. Rí ai sát trầy rong cua đại bóng khuôn, chanh bọc cả luông lụp bằng chọt rồi bọc đầy chát, đạch lai.
bài chỉ trâu cầm bổn đam bi thu bắp yang tự run tự vĩnh ai đây cháu ác sơn lật hòa bài chỉ rui khuôn giang phượng ngơi ta bổn bay ni manu pro môi ní trong cung khmái của bản to áp phía đẹp đại rửa tế. Bạn, xa mặt thó khăn nông bà bây ni bà nụ bà rốt, nà bây ni chọp tái bọn này. Nhiệt tì chung bó thầm mấy khăn nông sẽ phơ chắc, xôm chùm riêp lía trăm bọn này, xôm ọ quân bóng bốn đẹp chập ở rộng sạch đạm. Xôm ọng bơ lọ đắc nòm bóng bốn nâng bà nụ chì chì sở lánh, bán bà cọp tài, xôm ọp hiệp lọ, xôp bẹp miệng cúl, xôm bố đòi xôm nào cả ái. Nâng sạch đầy sở lãnh, nâng nông chiệt này.